Mozambique, Apunche Jesús Shata, Nukuikamba Huawakuna, Tamarjaka Usangapa, Chaimantambi Mania Kunchi, Apunche Jesús Shata, Nukuikamba Huawakuna, Tamarjaka Usangapa. Vamos a la banda, Dios. Y dice así, gloria a Dios. A ver, más fuerte. Digamos de corazón, bendito Salvador, ya muy pronto vendrá. Bendito Salvador, ya muy pronto vendrá. Esperemos preparados la venida del Señor. Esperemos preparados la venida del Señor. ¡Que vive! Alaba a su Rey. ¡Gloria a Dios! Fuerte sonido. Listo mensaje. En su palabra dice, aquí yo vengo pronto. En su palabra dice, aquí yo vengo pronto a llevar a su iglesia, a llevar a su iglesia a su boda celestial, a llevar a su iglesia, a llevar a su iglesia a su boda celestial. Maipican y las hijas de Dios, canta con alegría y con acción de gracias. Embajadores del Rey, nueva vida. ¿Sabe, muchacho? ¡Qué bonito! Maipicangi diáconos. ¡Aleluya! Queridos hermanos míos, preparemos para ir. Queridos hermanos míos, preparemos para ir a gozar con Jesucristo, a gozar con Jesucristo en las bodas del Cordero, a gozar con Jesucristo, a gozar con Jesucristo en las bodas del Cordero. Maipicangi familia Naula Guamán, desde barrio Carizal. Y Dios bendice a Chunguilla, Heine Abigail, un miembro más, una cantora más, una maestra más. ¡Qué bonito! Y damos la bienvenida con esto, con estas alabanzas. ¡Gloria a Dios! Y dice así. Cantamos. En su palabra dice, aquí yo vengo pronto. En su palabra dice, aquí yo vengo pronto a llevar a su iglesia, a llevar a su iglesia a su boda celestial, a llevar a su iglesia, a llevar a su iglesia a su boda celestial. ¡Que vivan los padres! Hermano Santiaguín, hermana Juanita Guamán, integrante del ministerio Las Hijas de Dios. Aleluya. Listo, pastor Alboncito. Última estrofa, digamos así, a ver. Queridos hermanos míos, preparemos para ir. Queridos hermanos míos, preparemos para ir a gozar con Jesucristo, a gozar con Jesucristo en las bodas del Cordero, a gozar con Jesucristo, a gozar con Jesucristo en las bodas del Cordero. ¡Qué bendición! Dice así, en su palabra dice, aquí yo vengo pronto. En su palabra dice, aquí yo vengo pronto a llevar a su iglesia, a llevar a su iglesia a su boda celestial, a llevar a su iglesia, a llevar a su iglesia, dígalo.
todo lo que respire. A ver, todo lo